Lagi pemirsa, kita lanjut di live streaming MN Toraja News dalam rangka Misa Requiem almarhum dan almarhumah Nek Teng di Tongkonan Buntu Leppong, Rampak Pondan, Tondon Langi'. Misa Requiem langsung dipimpin oleh Bapak Pastor Paroki Yansul Paganna dari Paroki Rantepao, Santa Teresa Rantepao. Tabe' lako kita mintu' u'ma' sola nasang, kupatingo samalele diona mintu' passanan tengko madatunta, tae' kupasale rinding kupaleko'na mananga banua. Dikua nalambi'mo attunna, namarugun-rugunmo sae, apa moinna susito maikomi tang la sakkalangan, la sitammu Puang Matua, la umpamupu'i langngan pendaunanna inde sara' kamamaliran, lan te attu totemo la dipana'ta ullendu'i upacara pelepasan jenazah. Nakikua jomai Dewan Stasi Santo Thomas Rasul Tikutasikna, Paroki Santa Teresia Rantepao, maimo kami ta siparapa' misa' sola misa', anta bungka'i tu penaanta, la sitingoi lindo Puang Matua, la untimba kamatotoran ullendu'i kadanna. Melo ke melo, da' tapantarai ullendu'i pa'ulelean, iarakanna sara'-sara' senga'. Tamari'pi umpatu'tun penaanta, podo naparia lako kita massola nasang, la umpatu'tunni pangando inde mendeatanna indo' sola ambe' tu malemo ma'papada lando, anna pada-pada unnisung lan kadatuan suruga, la mendadi to mangando matontongan lako mintu' kana ampo taruk bulaanna tanda tikunna. Kikua jomai gereja, tarapa'mo, taparandukki tu kamenomban langngan olona Puang Matua. Mari kita mengawali perayaan kita dengan menyanyikan lagu pembuka lembaran nomor 1, Tuhan Berikanlah. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah dalam persekutuan Roh Kudus bersamamu. Dan bersama rohmu. Sangsiuluran sola nasang, kamu torro kupotomatuanna, kupoambe', kupoindo', mintu' keluarga rapu tallang, tu natampe memboko inde indo' sisola ambe'. Nakua kadanta Toraya, la ditulak rika langi', la dimanangai rika. Sanda'-sanda' dilempangan pangkundi pengkuliaki, ke napapatui lengki, ke nasanda silisaki. Iya, Pastor Paroki Orang tua yang kita cintai ini oleh Allah hidupnya di dunia ini dianggap cukup. Namun, kendati pun mengalami kematian dalam iman, dia menemukan kehidupan baru, katuoan baru. La tatulak passambayangan, dennopa narampo langngan oloNa Puang Matua, untarima ba'gi tu mangka narangi tonna mentengka tama pa'dioran masallo', iamotu ba'gi katuoan masae lako. Maka mari kita awali perayaan suci ini dengan terlebih dahulu menundukkan kepala, menyesali dosa-dosa kita. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa-dosa kita, dan mengantar kita kepada hidup yang kekal. Amin. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' liu mamase, mangkamokanni unnolaikan katongkonan lako te indo' sisola ambe' massola duai, untongkonni allo lekona, sisola taummi lan te tondok sia mintu' taummi rampo untongkonni allo lekona. Torro la kilolokkimira katongkonan kamamaliran lako te indo' sisola ambe' massola duai, ullendu'i todingan rara' perayaan Ekaristi tu la kipogau' lan te allo totemo. Dennopa na kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai kamatean, umba'gi duka kamalimbangunan lako te ambe' sisola indo' massola duai. Belanna Yesu Kristus Anak tungga'mi, tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Bacaan dari surat pertama Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. Saudara-saudara, seperti ada tertulis, manusia pertama, Adam, menjadi makhluk yang hidup, tetapi Adam yang akhir menjadi roh yang menghidupkan. Yang mula-mula datang bukanlah yang rohania, melainkan yang alamiah. Barulah kemudian datang yang rohania. Manusia pertama berasal dari debu tanah dan bersifat jasmani. Manusia kedua berasal dari surga. Makhluk-makhluk alamiah sama dengan yang berasal dari debu tanah, dan makhluk-makhluk surgawi sama dengan Dia yang berasal dari surga. Jadi seperti kini kita mengenakan rupa dari manusia yang alamiah, demikianlah pula kita akan mengenakan rupa dari yang surgawi. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Tuhan adalah terang dan keselamatanku. Tuhan adalah terang dan keselamatanku. Tuhan adalah terang dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapa Tuhan adalah terang dan keselamatanku. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Dari dalam awan yang terang terdengarlah suara Bapa, "Inilah Anak yang Kukasihi, dengarkanlah Dia." Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Tuhan sertamu. Dan sertamu juga. Inilah Injil Suci menurut Santo Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Pada waktu itu masygullah pula hati Yesus, lalu Ia pergi ke kubur. Kubur itu adalah sebuah gua yang ditutup dengan batu. Kata Yesus, "Angkat batu itu." Marta, saudari orang yang meninggal itu, berkata kepada-Nya, "Tuhan, ia sudah berbau, sebab sudah empat hari ia mati." Jawab Yesus, "Bukankah sudah Kukatakan kepadamu, jikalau engkau percaya, engkau akan melihat kemuliaan Allah?" Maka mereka mengangkat batu itu. Lalu Yesus menengadah ke atas dan berkata, "Bapa, Aku mengucap syukur kepada-Mu karena Engkau telah mendengarkan Aku. Aku tahu bahwa Engkau selalu mendengarkan Aku. Tetapi oleh karena orang banyak yang berdiri di sini mengelilingi Aku, Aku mengatakannya supaya mereka percaya bahwa Engkaulah yang telah mengutus Aku." Dan sesudah berkata demikian, berserulah Ia dengan suara keras, "Lazarus, marilah keluar!" Orang yang telah mati itu datang keluar, kaki dan tangannya masih terikat dengan kain kafan, dan mukanya tertutup dengan kain pelungguh. Kata Yesus kepada mereka, "Bukalah kain-kain itu dan biarkan ia pergi." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Oh iya, salah tone tadi. Tomatuangku, ambe', indo', sisiulu' sola nasang, tahun 2023. Oh iya, banyak pi orang ini. 2023 bulan Mei, kumale lako Israel, kumale massambayang perayaan misa di lan patanenna Puang Yesu di kota Yerusalem tua. Iato patanenna Puang Yesu susi-susi patanenna Toraya. Biasa kukua lan penaangku kumua, bai te Toraya, kita Toraya te, bai den turunan jomai Israel. Saba' susi-susi carata mparakai maya-maya to mate, persis susi to Israel. Tomatuangku sisiulu' sola nasang, tetapi dio muka patanenna Puang Yesu, buda dioki passambayangan. Mintu' tau tu male lako, saba' sanda budanna tau, tau antri, tempong melambi', sae lako tama bongi, lan passambayangan, massambayang, rampe massambayang. Apa tu napassambayangan? Den tu naoki sanganna tomatuanna, siulu'na, adinna, kakanna, sangmanena, naoki dio. Mangka to, tonna mangka naoki sanganna to mangka to, mintu' siulu'na ba'tu ambe'na ba'tu tomatuan tu mangka mendolo lamban. Den misa' susi kotak-kotak, ditendei baka, dipatama tu sanganna to, na dikua, Iamote Puang Yesu tu sanganna siulu'ki tu matoangki tu mangka ma'medau lamba, dennopa na malimbang duka susi kamu. Saudara-saudara terkasih, yang disanga kapatonganan, iman akan kebangkitan. Apa tu tapogau' totemo? Apa tu syarat atau sementara lan? Oh, tidak, dipotong dulu kita, Pak. Ada otomatis jadi magasa. Dalam tradisi. Jadi kita ada mobil nanti, Darlin. Tradisi Katolik. Ya. Boya duka mapatondokan jadi. Perayaan iman. Magasa libulle, tidak ada otomatis. Passambayangan. Jadi kita naik mobil saja nanti. Puncak dari Oke, terima kasih, Arlen. Acara suci dalam Gereja Katolik, itulah Ekaristi. Susi ini aku ambil paling petong kumua. Iate sara' iate. Sara' terus. Mintu'-mintu'na dipasadia, mintu' melo-melona, melo nasang disorong lako tomatuang, kenal tomatuang. Tetapi dalam Gereja Katolik, dipogau' duka No. Puncak dan terlengkap passambayangan. Itulah. Battuananna kumua, dennopa iate indo' sola ambe'ta lendu' passambayangan tertinggi, terlengkap, utapogau' lan Gereja Katolik, dennopa anna malembang duka, susi dipaperangianna lan mai sura'. Puang Yesu male lako kabu'na Lazarus. Apa battuananna Puang Yesu male lako kabu'na Puang Yesu? Massambayang. Massambayang to mate. Sedangkan Puang Yesu, tu taperanginna lan mai sura' mana, passambayang Lazarus tu mate. Bahkan nakua Maria sudah nakua, "Tuhan Yesus, dia sudah bau, sebab sudah 4 hari ia mati." Ma'kada te siulu'na, disanga Marta, nakua, "O Puang, male kita. Ma'bau kita, lagi kita ora di patanenna to mate. Patanenna mate. Ma'baumo." Apa nakua Puang Yesu? Ma'patongan. Kupassambayang. Jadi kua lan mai sura' mana, maka Yesus menengadah ke langit. Battuananna massambayang. Kemudian berseru, "Lazarus, marilah keluar." Dan Lazarus bangkit. Malimbangun te Lazarus. Belanna passambayanganna Puang Yesus. Arlen ikut ke juga nanti ke kubur. Oh iya, kita ikut sampai di kuburan. Iya, nonton saja terus. Ya, pokoknya cas memang mi HP mi supaya jangan lowbat nanti. Iya. Mudah-mudahan tidak hujan ini, kita bisa live sampai penguburan. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, kita sekali lagi menyampaikan doa-doa. Ya, sedikit lagi untuk perayaan Ekaristinya, ya. Sudah selesai khotbah di sana. Bagi saudara kita yang terkasih, kedua orang tua kita, nenek tercinta Nenek Eni, yang telah menghadap Bapa di surga. Semoga ia diperkenankan masuk ke dalam kemuliaan persekutuan Allah Tritunggal, dipersatukan dengan wafat dan kebangkitan Kristus, dan digabungkan dalam persekutuan para kudus di surga. Marilah kita mohon. Yo, yang ambil bagian semua ini adalah cucunya semua yang ambil bagian. Saudara kita, kedua orang tua kita, nenek tercinta Nenek Eni, dikasihi oleh Allah dengan segala kelebihan dan kekurangannya. Semoga berkat kehendaknya Allah menganugerahkan kepada pengampunan atas segala dosa dan kekurangannya, membangkitkannya bagi kehidupan yang kekal. Marilah kita mohon. Bagi semua orang yang telah meninggal dan yang masih mengharapkan belas kasih Allah, semoga Allah menganugerahkan pengampunan dosa kepada mereka semua sehingga boleh beristirahat dalam kebahagiaan abadi di surga. Marilah kita mohon. Bagi keluarga dan kita semua yang ditinggalkan, semoga Allah memberikan penghiburan iman, kekuatan dan ketabahan kepada keluarga dan kita semua yang ditinggalkan. Marilah kita mohon. Demikianlah doa-doa yang kami bawa kepada-Mu. Kami percaya Engkau akan mengabulkannya, karena kami bawa dalam nama Yesus, Dialah Tuhan dan pengantara kami. Kita persatukan dengan perayaan Ekaristi. Lembaran nomor 6. Passakkemi tu pemala'ki, napotandanna mamaseki lako Kamu, o Puangki. Oh, baik, Mama, mau kapan nanti bibit? Napenaangki. Lako apa tas sepele-sepele, Arlin? Mintu'na tu apa mangka mipabengan, kisadio ma'iringanna iamo kamamasean. Passakkemi te pemala'ki, napotandanna mamaseki lako Kamu, o Puangki sanderan napenaangki. Pakai Arlin, ya. Kalena rarami, misorongankanni, sondana pemala'ki la kipotanda dio olomi. Passakkemi tu pemala'ki, napotandanna mamaseki lako Kamu, o Puangki sanderan napenaangki. Parannukan Puang, la umpudikomi, tontong bang la kipekalangkai tu kalemi, o Puang. Passakkemi te pemala'ki, donna mamaseki lako Kamu, o Puangki sanderan napenaangki. Berdoalah saudara-saudari supaya persembahan kita ini berkenan kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima demi kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah. Allah yang Maha Kuasa, kami mempersembahkan roti dan anggur di altar suci ini. Semoga menjadi pertukaran yang indah demi keselamatan orang tua kami tercinta yang kami akan makamkan pada hari ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun Bersyukur kepada-Mu, Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang maha kuasa dan kekal. Karena sabda-Mu kami dilahirkan, karena kekuasaan-Mu kami dipimpin, karena ajaran-Mu di bumi tempat kami diciptakan, kami diampuni dari hukuman dosa. Dan karena kehendak-Mu, kami yang telah ditebus oleh wafat Putra-Mu akan diangkat dalam kemuliaan kebangkitan-Nya. Sebab itu bersama rombongan para malaikat dan orang kudus, kami menyanyikan mada pujian bagi-Mu dengan tak henti-hentinya berseru, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa, surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan, terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan, maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika akan diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus dan Uskup Agung kami Fransiskus serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan hamba-hamba-Mu, Ibu Yohana Lomo dan Bapak Firdaus Kadang Malino, Ne' Eni, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah mereka yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Kristus dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul, dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan kepada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Surilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu, Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Dan semoga damai Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Saudara-saudara yang terkasih, lihatlah dan sambutlah, lihatlah Dia, Anak Domba Allah yang menghapus dosa-dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang datang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Engkau datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Tubuh dan darah Kristus. Amin. Untuk penerimaan komuni langsung di depan lumbung saja bagi yang beragama Katolik. Maju, maju. Maju. Amin. Tubuh Kristus. Amin. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Amin. Tubuh Kristus. Lembaran nomor 10. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudara. Pesta Kau selenggarakan, Kau sebarkan undangan yang serta dalam perjamuan akan hidup kekal. Bagai yang Engkau janjikan pada para rasul-Mu, dan kami percaya tulus hati di Kau tak ingkar janji. Tuhan, Kau satukan kami di dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini. Telah Kau serahkan roti pada para murid-Mu, Engkau nyatakan penuh cinta, terimalah hidupku. Itulah tanda cinta-Mu bagi kami umat-Mu. Kini kami satu dengan Dika kan mengabdi saudara. Tuhan, Kau satukan kami dalam perjamuan-Mu dengan makan roti ini, kami pun bersaudaralah. Marilah berdoa. Allah yang berbelas kasih, kami telah Oh iya, Katolik, bosku. belas kasih-Mu dalam perayaan suci untuk kehidupan abadi orang tua kami berdua yang telah Kau panggil dari tengah-tengah kami. Kenapa bisa dibilang Katolik, Arlin? Suci ini melahirkan rahmat belas kasih baginya dan kekuatan bagi kami, keluarga besar yang ditinggalkan. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Kita masuk pemberkatan dan pelepasan jenazah. Allah yang Maha Kuasa, Engkau memberkati bumi dan tanah serta menguduskannya sebagai tumpuan kaki Putra-Mu. Putra-Mu sendiri pernah berbaring dalam makam selama 3 hari. Maka kami mohon sudi memberkati tanah ini dengan berkat-Mu yang melimpah, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Agar hamba-hamba-Mu yang akan kami taburi tanah ini, Kau hidupkan untuk kehidupan baru karena Kristus Tuhan kami. Amin. Ya Bapa, keindahan dan keharuman bunga melambangkan keindahan dan keagungan nama-Mu. Kami mohon berkatilah bunga ini dengan berkat-Mu yang melimpah, agar hamba-hamba-Mu yang akan kami taburi bunga ini, Kau bangkitkan demi kehidupan baru karena Kristus Tuhan kami. Amin. Tomatuangku siulu' sola nasang, ta torro rapa sanga tu tapalakuanni passakke langngan Puang Matua diona katuoan ba'ru lako te indo' sisola ambe', tu nasanga ganna'mo Puang Matua katuoanna lan te lino. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' liu mamase, misanga ganna'mo katuoanna inde tomatuangki massola duai lan te lino, misanga sundun passananna. Ammi tambai lan mai alla'ki, apa la misorongan katuoan ba'ru dio olomi lan suruga. Mangkamo kiolai katongkonan lako te ambe' sisola indo' massola duai. Sundun dukamo passambayangan-passambayangan lan te katongkonan kipakendek mati olomi. Torro la makampamorakanni bua malapu'na katongkonan sia passambayangan misorong ullendu'i kamalimbangunan lako te ambe' sisola indo'. Tu kikamasei, tu sangatu'mora angki sisarak. La maleki anna marampa' lako inan kapelayoanna. Iamora to Ambe' liu mamase angki palakuanni passakke mati olomi kumua, bongsoranmi passakkemi lako te ambe' sisola indo' massola duai lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, situru' rannu matoto'na tonna tuo lan te lino, kumua moi na unnolai kamatean, la unnampa' katuoan marendeng katuoan masalako ullendu'i Puang Yesu. La nampa' dio olomi, dako' ke dako' ke sitammukomi dio olomi lan suruga. Belanna Yesu Karistu Anak Tungga'mi, tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Ketika dibaptis saudara-saudari kita ini menjadi satu dengan Kristus, Mereka menjadi satu dengan Kristus dalam kematian. Semoga kini mereka menjadi satu dan serupa dengan Kristus dalam kebangkitan. Amin. Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan hamba-hamba-Mu yang baik dan setia ini, dan terimalah mereka dalam pangkuan abadi-Mu di surga. Amin. Denno upa' na iatu passambayangan-passambayangan sia katongkonan tapakendek langngan olona Puang Matua lako te indo' sisola ambe', la langngan la busarungngu' rekke bupa'baupang den dio olona Puang Matua. Natarimai Puang Matua mintu' rannu matoto'ta, iamotu kamalimbangunan lako kalena te indo' sisola ambe'. Iatu katuoanta lan te lino susi bangri bunga-bunga dio lu padang, sangattu'ri anna malayu, apa iatu katuoanta dio olona Puang Matua tontong sae lakona. Denno upa' anna tarimako Puang Matua sisola manik bunga mentama kadatuan suruga. Amin. Denno upa' natarimako Puang Matua sisola manik bunga mentama kadatuan suruga. Amin. Ia de' tu kale marapota torro tolino ditampa lu dio mai litak la sule mendadi litak, apa iatu katuoanta to ma'patongan lu dio mai Puang Matua la sule lako Puang Matua. Denno upa' anna kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai kamatean unnanta'ko mentama katuoan masae lako lan suruga. Denno upa' anna kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai kamatean unnanta'ko mentama katuoan masae lako lan suruga. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudari, terimalah tanda kemenangan Kristus dan berangkatlah ke hadapan Allah di surga, membawa tanda kemenangan Kristus dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Iatonna mentengka tama pa'dioran masallo', dipatoiko lilindukku tanda arrangna Puang Yesu lan lino unnarrang katuoammu. Totemo la mutampemo te lino, la kubengko te lilindukku iate. Denno upa' na arrang kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai kamatean, unnanta'ko mentengka tama ba'ba suruga. Amin. Iatommu mentengka tama pa'dioran masallo' dipatoiko lilindukku, tanda arrangna Puang Yesu unnarrang katuoammu lan te lino. Totemo la mutampemo te lino la kubengko te lilindukku iate. Denno upa' na arrang kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai kamatean, unnanta'ko mentengka tama ba'ba suruga. Amin. Indo' sisola ambe', beristirahatlah dalam damai Tuhan. Amin. Nanti bunga dan tanah dibawa ke makam, nanti dibawa di makam itu bunga dan tanah. Mari kita siapkan hati kita menerima berkat penutup. Tuhan bersamamu. Semoga saudara-saudari sekalian, teristimewa keluarga besar yang ditinggalkan oleh kedua orang tua tercinta ini, saudara-saudari yang telah mengambil bagian dalam upacara suci ini, Bahkan dalam acara hari-hari katongkonan, saudara-saudari yang berkumpul pada siang hari ini dibimbing, dilindungi, dan diberkati dengan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Misa Requiem, pemberkatan dan pelepasan jenazah untuk kedua orang tua tercinta sudah selesai. Kita pergi, kita diutus. Kita tutup dengan lagu penutup. Nomor 12. Santo Yosef yang menjaga keluarga Nazaret, kau menjaga Bunda Kudus, juga Yesus Penebus. Sudilah doakan kami pada Yesus Anak-Mu, dan lindungilah selalu kami sekeluarga. Mantap. Rampo randannanmo. Sukses. Sukses semua cucunya ambil bagian. Luar biasa. Upacara pelepasan jenazah lako te indo'. Semua keluarga yang ambil bagian hari ini. Luar biasa. Den upa' anna iatu pangandota, kamamaliran, katongkonan, sia mintu' pa'boyo-boyota. Ya, sudah selesai, Erle. Mintu' tu tanda kamamaliran, to ma'rapu, anak ampo, tanda tukunna, inde indo' sola duai. Sebentar lagi kita akan ke kuburan. La rampo dio olona Puang Matua susi pemala pangando, nakalo'tong penaanna Puang Matua, anna membua paria lako te indo' sola ambe' untarima kasalamaran katuoan tontong sae lakona. Anna mendadi to mangando tu kita tuo napa umpangandoanni dikua den upa', dadi iate kita tuo napa la tontong siala masse sipakaboro', la tontong siangkaran, untuntunni tu diona pua-pua passakkena Puang Matua. Lako Bapak Pastor massola duai, bai buda pa keluarga ta' natandai, den tu tongko bangi Pastor Gondrong, ya, ianna sangtonganna Pastor Ian Sulo, tu gondrongna, ya tu kondi'na belokna Pastor Pius Octavianus, jong duai mai Paroki Santa Teresia Rantepao. Den duka lan ala tangngata Bapak Prodiakon Wilayah 3 sola tallui. Iyo, sangayo kaku to ke passanangki lan gereja. Dikua lako Bapak Pastor, jomai umat, kurre sumanga', dipolai paraya, tu diona kamendorenammi sola dua, umpana'ta'i te makalolokanna kamisaranta sola Puang Yesu lan katumimburan masallo'. Mipana'ta massola dua, den upa' ammi lu sau' lu rekke, lu lako, lu tama, umpassan-passanan tengko madatu jomai Puang Matua, tale pasitaranakkomi Puang Matua, kamarampasan, kamasakkean, ammi ma'din tontong unnambo' batan-batan kareba kaparannuan lako mintu' buda tau. Dikua jomai gereja, uakkele'i umat se stasi Tiku Tasikna, Paroki Santa Teresia Rantepao, lan duka to Wilayah 3, lan Paroki Santa Teresia Rantepao. Tu karaspasanta sola nasang manassa tu'tun ma'patongan lan tu sallo' penaa jio olona Puang Matua anta rapa' umpudi sia umpakendek pangandota. Den upa' na membua rara' lako kaleta massola nasang la sule lako to' pantan ongan banuanta, lako mintu' passanan tengko sara' pengkarangan la tapatu, la tontongki' masakke mairi' marudindin sola nasang sitaranak passakkena Puang. Ketolepa Kurre sumanga' tu diona karapasanta, la kikua den mani bungan kada, tang situru' lalan pa'inaanta sola nasang, kikua indekan tuara', pagarri'kan ke denni tu tang masallo'na lako kita massola nasang, anna Puang mora tontong umbura'ki' lindo masakke, umpe'pekkiki' tanda marendeng, makairinganna anta masakke mairi' tontong umpatarru'i te kamamaliran, la unnanta'i lako inan kapelayoan te indo' sola ambe'. Na sitarru'na to, iatu banua kapelayoan, mangka naparandan keluarga, dako' ke dako', sebelum dipatama tu Ini Erlen, tetanggamu dari Palopo ini, Erlen. Sola dui, Palopo juga ini. Palakuan passakke mamasena Puang Matua. Pada moto dipasule lako tondok tu acara. Oke, kita kembalikan ke perkampungan, pertondokan. Iya, mangkamo to tu diona dio mai gereja. Jadi la susimo to patamai mai tu oto, tu lambanna. Oke, pemirsa, la male miki' ma'kaburu'. Mayat lako to kaburu'. Oh. Juragan, na nerengnge. Tabe'mi atere'mi mai te oto. La susi bangsia to anta male ma'padele. La tapadolo tu indo'ta le, la susimo to. Namane undi tu ambe'ta. Lako kita tu mangura, male ko mai taangka'i. Bentar, kita foto dulu sana, Bos. Foto dulu bisa. Oh. Iya, kan video kan video kan dulu ya. Iya. Pas bangmi to ianna belanna massambayang paki' jio to kaburu' dako'. Tapodo bangmi to dolo dako'. Ta massambayang settu, na mangka to tamane patamai to inan la naninna sitaru. Tabe'. Denpa informasi dio mai anak to mate, kamu to kasera siulu'. Gloria na kamu sola nasang. Karua. Mako mi ma'poto sattu, tamane male umpatamai to inan la naninna tongan torro salakona te indo' ambe'ta. Woi, anak to mate, tu karua. Ko tae' duka na matumba kita kasimulan dio. Kamu puasakka. Iya, sia iya duka te mintunna. Kamu Bapak Ketur. Sia Mama Ngoli dio mai Marus. Ke denni ma'joren. Tambah miring kila. Tambah miring nih. Tambah miring kila. Iya. Kau maju-maju jo mai te. Iya, iya, iya. Dako' apa tu anak tampona? Iya te mani anak. Soalnya miring ini. Iya. Karua dolo, karua dolo. Ya. Maju komi lako muka kita. Tallu ki. Iya, na mangka dako' to karua dolo. Oke, bagus. Oke. La sipasang-pasang komi tu. Oke, sama sini. Bali datunni. Satu, dua, lihat kamera foto. Satu, dua. Sekali, satu, dua. Tabe' juragan, pamaju-maju si dolo. Sipi pa-syuting lan pa'poto. Melo, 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 melo. Melo mo. Oh, sip. Melo mo. Mantap. Oke, mantu, mantu. Oke, ya. Mantu, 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 mantu. Mangka, ya, bantu, bantu. Atau masuk semua. Anak mintu boleh dampingi suami istri. Masuk semua dulu. Masuk. Masuk semua saja, semua, semua masuk. Cucu. Ya, semua masuk. Cucu, cucu, cucu. Arthur, hei. Cucu, ayo, cucu, masuk. Iya, iya. Iko Mama Rugen, tama duka ko pa. Arthur. Mama Tio, den marga Mama Tio, Pong Tio. Palopo, tentena Poso. Sini, sini, sini. Calon mantu. Iya. Sini, sini. Tak apa, tanda itu kalau calon mantu. Oh, tepa. Iya, iya, iya. Bomi. Mana tahu ada calon mantu. Enggak ji, mau. Kadang-kadang itu ma'poto, sabab na mitira lomo, oh, makambang lomo, oh. Kadang-kadang sini. Anu, Iser, Iser. Iya. Oh, ambe' indo', ambe' la aku melawan. Oh, maju ke depan, Ki. Iya mo, iya mo, iya mo. Jangan kamu di sini. Jangan di situ, ndak kentara kalau simbuang, ndak kentara kalau simbuang. Masih kosong di sini, sebelah kiri. Kamu tu nasang itu Indomie, nomor lalu kan aku foto ke. Sebelah sini, Ki, sebagian. Tapi sebelah sini. Ini, ini. Bapak Mulur, benda-benda kalau saya pengini. Ya. Ini, ini, ini. Ki, kiri foto, Ki. Oke, baik. Ini, Ki. Bagaimana? Oke, oke, oke. Ini sama adik. Siapa? Oke. Oh, pemellong-mellongi. Oke, semua alat kemari. Fokus kemari. Ya. Oke. Temo mipakannekan tu diona boko'. Satu, dua. Sekali, satu, dua. Masih. Dinda, Bapak Tur, menting lako komi. Agak geser-geser masuk sedikit. Bapak Tur ganteng. Tante yang pakai kerudung. Oke. Ya, begitu. Oke. Mangka mo. Siapa? Oke. Ya, ya, ya. Fokus kemari, jangan kedip. Satu, dua. Iya, iya. Palayasan ni. Oh, ya, madorong na. Oh, tino mio. Oke, saya. Sabar, taruh dulu, sabar. Iya, ena la susi mo to. Iya. Bati' ne dalo tena la den memang ne pora-pora ne. Indo' sola Ambe'. Oke, terima kasih Yanti Pakamban. Oke, mangka mo. Arlen tania. Oh iya. Ya. Iya, tanya mana tetanggamu te Arlen. Atur, dena sama tu ampon aja. Oh, ya, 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 ya. Den paraka, tasiamo. Tasiamo. Buka mi to anu, juragan. Buka na yang kamar di tenda te. La susi bangsia to. Tamale reke rampa pondan. Iya te indo' tala napa juragan no. Indo', indo'. Iya, iya te indo' te, indo' te. Dako video to kaburu. Iya tu pangindan polo dodo, na iya tu ara'na do, na iya tu dambu-dambu do, la dibawa nasang sule to. Pangindan nasang iya to. Iya te indo' te mengka do. Iya tu tonam kumis, iya, iya. Dibungka mi to bancani tu. Tar kini buka. Nambai bumbung kami buka kita jo bendan. Buah na iparoi. Iya to bola-bola. Tapi tu to mate, na den mai to lambai tu bola-bola, langsung dipaturun dari pintu gerbang. Di pintu mana ulangna? Matumbai. Pokoknya Om Juragan siap mengangkut ini. Saya dulu. Kami mi tu bola, pada mi toto. Saya dulu naik, Om. Umbar na tu to lambai tu bola-bola. Oh, para kami, ibu pengkala bola. Oke, baik. Pada mi to pintu gerbang tu bola-bola. Pambena sambil tu mangura ni nana, angka langan tu mati roto, susto. Angka bela langan tu bola-bola, ta' masalah daya, angka mi to mati ro. Ta' masalah. Satu, dua, tiga. Angka langan. Awas tangan. Nah, sudah kita bisa makan. Oh, oh, oh. Joni, mantap. Oke, terima kasih. Mana itu? Tidur barangkali ini, ada anak kecil. Tidur barangkali. Oh, suppu mo. Agi mo. Yo. Suppu mo, suppu mo. Bisa mo dipuru-puru, direka tulu puru-puru, yang ta' sia. Patamami cuma tu lambai tembeta. To nanereng ya to. Oh, anda. Oh, ya. Ya, maju, maju dulu. Iya tu bola-bola jo, tu lambanna bola-bola. Pamaju benjolo tu lambanna to mate. Di mana palangan itu to bola-bola tio. Yo, langsung tangan. Terkan lepor. La mianu tu to minjurakan saba nde tapende. Pasilobang le lalang. Na bisa tama dulu te la di paninna tembeta. Kampai dolo pemirsa. Oh iya, di padoan udah kok titi bunga. Jadi la susi mito, la dipatarru patu massambayang itu patari dako. Iya tu mayat la dipadobang poto sattu, belanna sukku tu lalan jio. Ta iya na maka massambayang to la langsung tangka tama. Pangindan dako la mi pura mo kupokada, iya tu ra'na do, na pollo dodo, na